Сахар. Фачыгӏв, фачыгӏв. Люблю пить чай с сахаром. Фачыгӏв чай бзи йызбитӏ. Фачыгӏв чай бзи йызбитӏ. Вы купили сахар? Фачыгӏв швхвгӏама? Фачыгӏв швхвгӏама? Добавь мне в чай ещё немного сахара. Счай фачыгӏв тӏакӏв атагӏалацӏах. Счай фачыгӏв тӏакӏв атагӏалацӏах. Соль. Джьыкӏа, джьыкӏа. Дети случайно рассыпали соль. Асабиква ачкӏа рымхъахъылапсатӏ. Асабиква ачкӏа рымхъахъылапсатӏ. А вы знаете, как добывают соль? Чкӏа шгӏацӏырхуа жвдырума? Чкӏа шгӏацӏырхуа жвдырума? Сходи в магазин за солью. Атукан чкӏа гӏагра уца. Атукан чкӏа гӏагра уца. Мёд. Цха, цха. В детстве я очень любил мёд. Сансабийыз цха бзидздза йызбун. Сансабийыз цха бзидздза йызбун. Сколько стоит банка мёда? Цха банкакӏ схвыйа? Цха банкакӏ схвыйа? Ешьте чаще мёд, не будете болеть. Цха щарда швфала, згӏва гьгӏашвыцылуашым. Цха щарда швфала, згӏва гьгӏашвыцылуашым. Мука. Шыла, шыла. Без хорошей муки не испечь вкусный хлеб. Ашыла бзи йымызтын ачӏахъва гьхъгӏахум. Ашыла бзи йымызтын ачӏахъва гьхъгӏахум. Вы купили мешок муки? Шыла машакв швхвгӏама? Шыла машакв швхвгӏама? Добавь в тесто немного муки. Амажвадза шыла тӏакӏв аталацӏах. Амажвадза шыла тӏакӏв аталацӏах. Рис. Прунджь, прунджь. Не все знают, что рис растёт в воде. Апрундж адзы йштагӏайуа зымгӏвагьи йгьырдырам. Апрундж адзы йштагӏайуа зымгӏвагьи йгьырдырам. Вам хватит столько риса? Ари аъара прундж швызхъушма? Ари аъара прундж швызхъушма? Научись правильно готовить рис. Апрундж амацӏаура тамамта тшазыбжьа. Апрундж амацӏаура тамамта тшазыбжьа. Пшеница. Гвадз, гвадз. Хорошая уродилась в этом году пшеница. Сынчӏва агвадз бзихатӏ. Сынчӏва агвадз бзихатӏ. Когда начинать сеять пшеницу? Агвадз акӏапсара йанбалагауа? Агвадз акӏапсара йанбалагауа?